Живкус Николаевич бастатан туран эйигин бу сеттон сааскын туолар үөрүүлээх күҥҥүнэн итиитистигник эҕэрдэлиибит. Бу 25 сылтан ордук салайар үлэҕэ үлэлээбиккин уонна дьон-сэргэ ортотугар ытыктабыллаахтык ытыктабыллаах киһи буоларыҥ быһыытынан бүгүн улуус дьаһалтата эйигин чиэстиир бочуоттуур күннэрэ үүннэ. Онон дьэ эн бу олороҥҥун эрэ санаатаххына эйигин аан бастаан үлэҕэ салайар үлэ эйгэтигэр кынаттаабыт, күүс-көмө сүбэ-ама буолбут холобура киһигинэн Ол наставник киһи диэн баар буолааччы киһи олоҕор, оннук холобура эн кими бүгүн күҥҥэ ахтан санаан ааһыҥ этэй? 1965 сыллаахха Чурапчыттан оройуон көһөн кэлбитэ. Онно манна киинэ сиэр дириэксийэтэ диэн саҥа тэрилтэ тэриллибитэ. Онно Макаров Николай Николаевич диэн киһи Россия исполкомун председателэ этэ. Ол киһи миэхэ хаайан туран бу киинэ сиэккэ дириэктэринэн үлэлээ диэбитэ. Онно оччолорго мин туохтан үөрээ суох суопер идэлээри киһини кини манна ыҥыран ылан дириэктэр буол диэбитэ миэхэ үрдээх ыарахан этэ. Ол да буоллар оттон наһаа хаайбытын иһин дьэ сөбүлэспитим уонна үлэлээбитим. Ол үлээмин дьэ хомсомуол секретарь оҥорбуттара манна Россовет, ветеринарий учаастак, култуура тэрилтэлэрэ, типография уонна Россия администрациятын иһигэр баар бары отделлар эдэр үлэһиттэрин биэһинчэ хомсомуолу түмэн онно сэкирэтээринэн үлэлээбитим уонна Ырыа Михайлович Степанов солбуйааччым этэ. Рекком хомсомуолун бүрүөтүн чилиэнинэн уонна пленум чилиэнинэн талбыттара. Онно наһаа үчүгэйдик үлэлээбитим. Ол үлэлэһэртэхпинэ бу киһи араатын көттөр үлэлэн сөптөөбүт диэтэхтэрэ буолуо. Онно Сысолятин райком секретарэ миигин ыҥыттаран ылан баран Онтуойап, Елена Ивановна Софронова буоланнар миигин бу үөрэххэ барарым туһунан уонна партияҕа кандидатын киирэрин туһунан боппуруос туруорбуттара. Онно мин барытын сөбүлэспитим. Онтон миигин үс сыллаах Чита куоракка партийнай үөрэххэ ыыппыттара. Онтон ол үөрээбит эрэн кэлэн бараммын кэлбитим кэннэ балааны бастакы күнү 73 сыллаахха бытовой комбинакка директорын аҕалбыттара. Жиркус Николаевич оттон бу салайар үлэҕэ бэйэтэ туспа ыарахаттардаах буолуохтаах. Онон холобура киһи ханнык барьеры аастаҕына бу холобура тахсыылаах, таһаарыылаах үлэҕэ табыллыан сөп эбит диэн. Саамай таһаарыылаах үлэ диэн кэлэктииби түмүү. Онно сытар дии саныыбын бэйэм санаабар. Кэлэктиип эйэлээх, кэлэктиип үлэҕэ настройдаах буоллаҕына, оччоҕуна үлэ-хамнас бары оччо таһаарыылаах буолар. Ону кэлэктииби түмэргэ эмиэ ыарахаттар бааллар. Ону ол элбэх бэйэм уопсупа ньымалардаахпын, миэтэттэрдээхпин. Онон түмэммин оттон бу кинобекация да үлэлии сылдьаммын үрдүк таһаалаахтык үлэлээбитим, республика эмиэ бастыҥнар ахсаанын сылдьыбытым. Оттон бутуой комбинакка 20 сыл үлэлээбит бириэмэбэр эмиэ бастыҥнар ахсаанын сылдьыбытым. Онон үйэм тухары үлэлээбит бириэмэбэр халайааччы быһыытынан сылдьыбыт кэмнэрбэр биир быгыбары ылбатаҕым. Арай биирдэ ылан турабын Ойуунускай сүүс сааһыгар фотография тэрийэммит, онно Николай Ефимович Поповтуун манна обкомтан секретарь тахсан биһигини түөрт чаас курдук дьүүллээн онно быыбагар ылбытым. Уонна наар үксүн Хайахабылга чиэскэ-бочуоска сылдьыбытым диэн этэбин. Онон үлэм син балай эрэ таһаарыылаахтык үйэбэр ааспыта. Онтон түмүккэ Живкус Николаевич холобура бу билигин улууспут инники сайдыытыгар эн өр сылларга улууһуҥ туһугар үлэлээбит киһи быһыытынан туох баҕа санаалар этиэҥ этэй? Это самое главное это сомоҕолоһуу. Эйэлээхтик, бииргэ иллээхтик үлэлээһинтэн ордук туох баар буолуой? Ити аһардым дии коллектив иллээх, эйэлээх, түмсүүлээх буоллаҕына ситиһии баар буолар диэн. Онон оройуон салайар үлэһиттэр бүтүннүү дьокутааттар бүтүннүү түмсэн биир илиинньэнэн биир сыаллаах оруктаах үлэлэтэхтэринэ оройуон инники сайдыытыгар улахан оҥоруохтарын сөп. Жукус Николаевич үтүө санааларын иһин махтанабыт. Онуттан дьиэ кэргэҥҥэр дьолу-соргуну, онуттан бу курдук бэйэҥ эмиэ үөрэ-көтө сылдьан дьоҥҥор сүбэ-ама биэрэ сылдьаргар баҕарабыт. Баһыыба. Спасибо. Хаартыскаларым табыллыбатылар да. Муһуннубут. Ытыктабыллаах Жиркурс Николаевич, эйиигин олоҕун кэрэ-бэлиэ түгэнинэн итиитик истиҥник Улахан үөдээх-оҥорлоох биир дойдулаахпыт Жиркурс Николаевич олорон төрөөбүт дойдутун анатан уонна сааһыран баран тугу туһалаатым диэн түмүк оҥостор кэмнэрэ. Ону биһиги бэйэбит историябытыгар уонна олохпутугар туох көмөнү, туох туһалааҕы оҥордо диэн сыана биэрэр. Дьоннор кини үллээбит кэмнэрин төһө даҕаны дьон норуот туһугар диэн салланар этэ. Ханнык баҕарар государство бэйэтин гражданнарыгар бэйэтин тэрилтэ үллээбит кэмнэригэр бу плановая экономика, бу производство үрдээһинигэр дьон үлэлээх Эбитигин дэ собственность уларыйан, бас билии уларыйан, олохпутун оҥосторбутугар эмиэ сыл-сорук туруорунабыт. Кырдьык баҕар олох барыта куһаҕан диэн табыллыбат дьонун салайбытай, хайдах көрдөрүүлэри, үрдүк көрдөрүүлэри киспитэй диэн хас биирдии салайааччыттан, хас биирдии киһи улуус олохтооҕуттан чилиэнэ улахан тэрилтэ олох-дьаһах комбинатын салайар. Биһиги культурнай-спортивнай олохпутугар бу тыа производство промышленность уонна биһиги үтүө холобур оҥостор киһибит Жирков Николаевич бүгүн бэйэтин дойдутун норуотун кытта бииргэ буоларан бу Тааттатын таптыырын уонна Тааттатын форма уларыйдар Бу Жиркурс Николаевич тэрийбит тэрийбит тем үлэлээбит тэрилтэтэ син биир олох эйгэтиттэн туораан хаалбат. Тоҕо диэтэххэ, аатта ааттыйха бытовой обслуживаниебытын эмиэ атахха тура биһиги биһиги хайа баҕарар өттүнэн эҥкилэ суох көрсүөхтаахпыт. Ол эмиэ эйгэтин сайыннарарга бу Жирков Николаевич салайбыт тэрилтэтин уопутун араас күүстээх тэрилтэлэр бэйэлэрэ истэринэн дьэ ол парикмахерскай ол обувщиктары ол Жирков Николаевич кини киһи сааһыран баран муудараһа киирэр дииллэр да пенсия таҕыстар кэлин бу духовность уонна культура вопростарын үрдээн киһини биллэрдэ кини Хадаайы музейа буоллун уонна бэйэбит культура уонна литература сайдыбыт уонна Үлэни өссө Жирков Николаевтаах үлэлээбит үлэлэрин салгыы сайыннаран, байытан иһэр кавалера. Бүгүҥҥү өрөгөйдөөх үтүө үтүө үбүлүөйүнэн манна дьонун-сэргэтин грант премиялыыбытын көҥүллээн. Билигин бу сыанаҕа ыҥырыаххайын Живкурс Николаевич түөрт сыл бииргэ бур-бур буруо таһаарар Эҕэрдэлиир улуус мунньаҕын председателэ Михаил Ильич Хаптагаев. Ытыктабыллаах Живкус Николаевич, ытыктабыллаах бүгүҥҥү бу дьоро киэһэ биһи аҕа табаарыспыт, биһи коллегабыт Живкус Николаевич бүгүҥҥү үөрүүлээх күнүнэн, юбилейинэн эһигини барыгытын эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Аҕыс төгүллээн бу сельсовет депутата буолбута, үс төгүллээн улуус сэбиэт сүрдээх элбэхтэр. Ону мин үгүһү элбэҕи эппэккэбин эрэ. Кини Анна Егоровна Жиркус Николаевич эһи олорон ааспыт олох Жиркус Николаевич билигин даҕаны бу сэттион сааска сылдьан үлэни-хамнаһы Жиркус Николаевич сылдьан эрэ киһини көрүсөкчү биир эмэ түгэннэргэ сөптөөх сүбэлэри биэрэр кырдьаҕаһынан билэбин. Лыр, өйдүүр, онон дьэ салгыы хубурду сүбэлиэ-амалыы, үлэлиэ-хамныы, бэйэҕинэн холобур буола сырыт диэн туран улуус мунньаҕын депутаттарын аатын эйиэхэ ис сүрэхтэн туттарарбын көҥүллээн. Ити